Club Junta. Building Better Africa. Ndikulandireni chigawo chinonso chakumama mwadzuka bwanji muli pati. Tiyendele mozi muli ndine wa DJ Rodi ne munyanane pompano pa radio. Tiyendele mozi musandisiyendeka pamenenso kampeni yafika kumalechereche. Kupyeda bambo kuti tione kuti kodi wankulu ni ndani. Pamene kwangosala tsiku limodzi kuti tipite kuchisankho tikasankhe atsogoleri oti atumikirenso dzikoli. Pamene nthawi yaitali yatha tikudya chiteze, nthawi yaitali yatha tikugona ma filling station. Kampeni yati muli pati mukuyendera pati, kodi mukupita kuchali ichi tapitani mukapemphere kuti mukasankhe mtsogoleri wa mzeru kwambiri oti atumikire dziko lathu la Malawi. Ndayamba ndikuimba kumene kwa nyamata amene Kana Blasha kuchokeranso boma lomwe lija la Thyolo konkuja ku Khonjeni chakwa mitengo kumene. Muli banja nyamata nonsa kwa mitengo watulukira nyamata amene Kana Blasha kumenya nyimbo bambo, kumamenya nyimbo nkubafanana ndi Sambo osati ngumangoti ife ndife oyimba. Ati aifeza atutu pa radio lomwe ndiye tidapereka kalekale koma samazisewera ya muzifunse kuti chifukwa chani tisamasewera nyimbo sana. Ndikuti kuimba kumene kwa nyamata amene Kana Blasha kuchokera kwa mitengo ukhonjeni ku Thyolo. Ndikhale ndikupasani malangizo opita kuchisankho mprogramu imene ndiye musatalikire yaye. Pamene Malawi itadya chiteze nthawi yaitali, pamene Malawi itagona ma filling station nthawi yaitali, pamene Malawi itapita ku immigration osapeza ko ma passport, pamene Malawi itapita madi makosa kagula chimanga pakungofunikira kusankha atsogoleri amzeru kuti mwina ngutheka njala imene ili pakati pathu mwina atsogoleri amene wazakhala otiyang'anira ife komanso otiganizira kumaganizira kuti ayi munthu wakukhonjeni uko chakwabeula uko akuli njala kumene kuti nganizire munthu amene. Ngeni mati ndikupemezeni kwina kulikonse kumene muli kuti tiye tikavote mwa mzeru. Kuimba nyimbo iwe kumavina nikangosia manike na mpilo mama nena tano smile on the face nikangosia iwe kumachinja mama we nyimbo zimene mukazifuna mukhozanso kuzipeza pa YouTube. Azikupezeka nyimbo za nyamata amene Kana Blasha. Ndifuna kukala nawe tikavote mwa mzeru komanso ni manena kunena kuti amunyanane tagwira ntchito yayikulu kwambiri kukuzindikirisani kukuuzani sili ndinu mukavote mopotoka ndikuziwiseniso anthu akulilongwe makamaka kuchimutu wodi kuti nyamatawo chakumalizisa lero bonanza Pirilani Gadaga kumeneko kuli finals imene ikuchitikira pa makamaka pa Chatuwa ground. Je mafuna ndikuuzeni nonse amene muli around kumeneko kuti tiye tikaonere ma finals kumeneko lero pa 14 mwauza nzanu kuti tiye tikakwangule nkhani za masewero makamaka pa Chatuwa ground pamene pachitikire finals ya nyamata cha Pirilani Gadaga.
ati amunyanani maisa kampeni yatha inu mukupanga kampeni yapilirani. Sini kupanga kampeni koma ndikunena za masewero pano. Tiye tikaonere mafinals pamene papa chatuwa ground. Ndenda nena pacha kumanena kuti ndikukuzindikirisani kwina kulikonse kumene muli. Kunena kuti mukakafika mkabokosi kaja, mukamakachonga mukaujeni mukachipinda muja, mukafase bwinobwino kuyang'ana president amene mukumufuna. Mukakafika mukadeke bwinobwino kuyang'anisisa kuti kodi president wanga uchali pati. Ndikuti mukakafika mukachipinda kaja kadekeni bwinobwino mukhale pansi ndi cholembera chanu bwinobwino. Mukadeke ndiye mutenge mukayang'ani kuti kodi president wokondedwa, president amene ndikumufuna ndiuti. Sisi ya penye into my life, moyo wanga unasangalala, kose ndingapite tali. Ndiye mukachonge mukabokosi muja kaya mukufuna Professor Arthur Peter Muthalika, mukafase nawo bwinobwino. Mukayang'ani nkhope ya Professor Arthur Peter Muthalika. Ndiye mukatero mukayang'ani pamene pali chimanga folo. Ndiye kumapeto kukuli kabokosi. Mmenemo mukachonge bwinobwino ndipo chochongacho chisatuluke kupita kunja kwa bokosi. Mukachonge bwinobwino kuoneka bwino ndithu kuchonga kamosi basi. Inu nonse amene simukuziwa kuchonga ndikuti mukangodinda. Mukayang'ane bwinobwino kodi president wokondedwa uja ali pati. President amene akufuna kunena kuti atuluse Amalawi ku Igupto. Kasakeni bwinobwino ndikuti. Nadima pesa wina masule. Nadima pesa wina ndiuze. Kudori sikshanda inokudisisa kuli bwindo ndibeze wina ati ndiwe wanga simafoni ukanisowa ati ndiwe wanga siyandafoni ndikaimba ati siwe. Mukakafika pa MP kayang'aneni MP1 modeka bwinobwino. MP1 uja amene mukuona kuti akuompolani mmafuto, fikani pamenepo ndipo chongani pamenepo. Chochongacho muonesese kuti chisatuluke mkabokosi, ndipo chodindacho musaphatikize ndi bokosi lina. Kadindeni bwinobwino chodinda chabwino chooneka bwino chaching'ono bwino. Kaya mukangoyika kadontho mmene momo mukangoyika kadontho mmene momo kodindako chimodzimodzi so kansala mukapanga zimenezo. Nthawi imene ndiyongo kuphunzitsani kavotedwe, nthawi imene ndiyongo kuphunzitsani kadindidwe. Andikupitirirabe kuimba kumene kwa Nyamata amene kana blush. Ndikuti tikuchokera kwa mitengo kumene koko kukhoncheni. Sinachitire kwa inu sinachitire kwa inu ndalama ndimakupasa sofara ndimakukulira autiti mapita kulikose kufuna kulilongwe timapita kunzuzu timapita ulantaya timapita Tanzania timapita Zambia timapita Zimbabwe timapita zonse zofika nikuchokera popa pa Radio Loma. Tiye tikamakavota tiganizire mavuto wonse amene ife takumana nawo. Achinyamata kodi munalembedwapo ntchito mu 5 years imene yapitayi. Chenjezo lina limene limafuna kuti ndichenjeze limafunanso ndichenjeze ameki. Limafuna ndi achenjeze ameki. Amene aphunzitsa achinyamata uchuluka kwambiri kuti akagwire ntchito zothandiza anthu akamakavota. Koma achinyamata ambiri abwezedwa. Uzidwa kuti ya inuyo basi bwererani ifeyo sitikukulembaniso ntchito ya. Nanga maphunzitsira chani? Nanga mmalomo omwe walowamo ndi ndani?
Jeni mafuna ndikuchenjezeni inu ameki kuti musatenge etu abwalabwazaza, musatenge agulu kunyinda amene inu mwaphunzitsa mcholinga choti asokoneze zisankhozi. Munaitana anthu makamaka achigawo chakumwera okwana 80,000 kuti athandizire, komano anthu okwana 80,000 ewo palibe chimene mwalemba ntchito kuti agwire nawo ganyu ameneyo. Jeni mafuna ndikuchenjezeni ameki kuti mwaganiza bwanji asangwane mwafuriwa, mwaganiza bwanji Anabel Ntalimanja achinyamata kuwaphunzitsa bwinobwino kuti akagwire ntchito imene yothandiza anthu pakuvota. Lero ndikuwabweza nkuwauza kuti iye ayipitani, inu iye ayipitani. Mwaganiza bwanji achinyamata ambiri anakonzekera kuti akagwire ganyu ameneyi, ena anangongola ndalama kuyuza matransporti. Mwaganiza bwanji inu ameki komatu chisankho chimuchiyendese bwino. Achinyamata amene waso ali pa chiopsezo choti anthu 80,000 akhoza kusavota. Kodi anthu akumwera wamukuwaganizira bwanji? Kodi mavoti amene wa 80,000 mukufuna cholinga choti musokonese anthu 80,000 amene wawa anthu 80,000 mufuna asavote? Jeni mafuna ndikuuzeni inuyo akumekiko kunena kuti muganizira anthu amene wawa, mwaganizira anthu amene wakuti avote. Ngati munapanga chinyengo choti anthu amene wasavote, ndimafuna ndikakamize nonse amene mudalembesa nkuuzidwa kuti ayibwerani musagwire nawo ganyu ameneyi, koma ili plan yoti musavote, mukakamire mpaka na muvote. Kuimba kumene koso kwa nyamata amene Thomas Chibade. Alusowena anawachosa kwa moleni kuzomba kugawa siya kutawo, awasamusa kwa jumbe kumaketa ulendo nawo malemu aluso amene ayi wawina ndisoka wawina ayi nineso nyamata okuna nsawo amene kuzomba azati chosa kwa likaloma kuzomba ulendo kunyanya tizikakoka nkoka amaye ngona ikati pere komweko aya amati ukaipazi wa nyimbo chenjezo limene lipite kwa meki bungwe lija la meki limene lafuna kuti lisokoneza nyamata ena asavoti ata anamisa kuti alemba ntchito opayo ndinapapasa yemweyo amachedwa Yehova na malala uma mitima anawala na chuma na chipereka kwaji kodi mungakulupire mbusa wa ng'ombe atakwatira mwana wako lero nirekere kulira za umpawi wanga nirekere kukura za mabusa wanga ulimaotandisa makolo kwenye uzingiri nao koma kusauka. Jenti kavote mwa mzeru lachiwiri limene likubwera tikavote mwa mzeru abali. Jenti kumbukire kuti tadye chiteze, jenti kumbukire kuti tagona ma filling station nthawi yayitali, jenti kumbukire za imfa ya anthu 9 kuchikangawo, jenti kumbukire kugwa kwa kwacha kumangogwa sekonde sewu. Jenti kumbukire kuti ma civil servant akhapidwa mulilongwe nthawi yayitali. Jenti kumbukire kuti anthu ena amene ankafuna kuti azipanga mademo amamenyedwa mulilongwe. Jenti kumbukire kuti akanganya abwalabwazaza nkumapita mpaka na ku parliament nkumakaphwesa mataya. No tienti kumbukire imfa ya chiwaya ku parliament, tienti kumbukire zimenezi. Tienti kumbukire imfa ya Kasambala ku lodge. Tienti kumbukire kuti tapasidwa fertilizer nthawi yokolola. Tienti kumbukire kuti tinaberedwapo ma 30,000 a fertilizer. Ndikuwuzidwa kuti titenge manambala ano tikachita scan tikubwereserani fertilizer osabwera.
Yehova nandiongeza Tiendi kama kavota chikumbu mtima chitigugude pa mtima. Sayangula uduleli Tisakavote chifukwa choti tinapasidwa mahewu. Machangu majako Tisakavote chifukwa choti tinapasidwa t-shirt. Nisawuzira mkweyanga Chenjezo langa kwa mafumu. Atandizabala Musapotoze anthu masiku awiri asalawa. Nisawuzira Maka siku limodzi la salali. Mwaiwe ukagonjese mfumu yawo imba Nisawuzira mkweya wanga Mafumu ambiri mwalandira ndalama kuchokera kwa anthu azipani. Tuwasa kutila nima Kupasidwa ndalama ndikumadya ndi mabanja anu ndi anthu apa khomo pano. Ena mwaiwo mafumu ena mpaka munagulidwa magalimoto. Musapotoze anthu kuwauza kuti chifukwa choti inu munagulidwa galimoto. Azibusa ankhoma sinodi komanso azibusa ena Assemblies of God. Musapotoze anthu chifukwa choti munapasidwa ngongoli za nifi. Asiyene anthu akachite mwakufuna kwawo. Akasankhe mmene mavuto aonera muno m'Malawi. Tiyeni kadekhe tikalowa nkachipinda mucha. Musalole wina kukupasani pepala yochonga-chonga. Musalole wina kukupasani pepala yotinda-tinda. Akakupasani pepala yotinda-tinda abwezereni. Akakupasani pepala yochonga-chonga abwezereni. Ndipo kasankheni president wa kumtima kwanu. Amene mwaona kuti wakupasani malonjezano ndipo malonjezano amenewo atheka. Ndimalize nkuimba kumene kwa Mr. Chief komanso Gift Rwante. Tiyeni tinyadire voti yathu tisazachite regret pamawa. Tisazachite regret pamawa ngati mmene tidachitiranso 2020. Tiyeni tipewe bungwe lija la HRDC. Tiyeni timpewe gift trapeze. Asazatipusise asazatinamize. Tachoka kutali Amalawi tavutika tajachiteze. Sitinamaone gift trapeze akuenda pa msewu. Sitinamaone gift trapeze ndi bungwe la lija la HRDC akutikira kumbuyo kuti anthu akugona ma filling station. Sitinamaone gift trapeze akubwera ndikumanena kuti ayi anthu mwapasa fertilizer nthawi yokolola. Sitinamaone gift trapeze atabwera yapa kumemeza anthu kuti tiyeni tipite ku mademo chifukwa anthu akapita ku immigration ma passport sakupezako. Akazangobwera gift trapeze tiyeni timuoche, tiyeni timuphe. Ndimafuna ndikuuze na Malawi gift trapeze ndi bungwe lija la HRDC asazatipusisenso kunena kuti nomenyera ufulu kwa Malawi chifukwa muulamuliro wonse wachakwera. Sitinamuone atabwera pa ground. Sitinamuone mavuto onse Amalawi amene takumana nawo. Tikasankha boma lina limene likubwera pasogoloko chifukwa chakwera ndi boma lache ndi akupita. Sitinamuone gift trapeze mavuto onse amene achitika nziko muno. Sitinamuone gift trapeze akubwera apo. Tikasintha boma sikuti tizamuone gift trapeze ni munthu wacho onyasa uja ni nkhope yacho yokhanga tichitumbuwa ija akumabwera nkumatuuza kunena kuti tiyeni kunsewu. Ndimafuna chenjezo limene lipite kwa gift trapeze. Apapatu Amalawi akukasintha boma. Apa Amalawi akukasintha boma. Yeti sazakuone onyasa munthu gift trapeze yachina Timothy Ntambwe anthu onyasa anthu oyipa mitima iyi nokumabweranso pa ground kuti atiyeni kunsewu chifukwa choti tasintha boma. Muulamuliro wacha kwera mwachitika zinthu zonyasa kwambiri koma sitinakuone iwe gift trapeze ndi bungwe lako la HRDC ukubwera pa nsewu. Tamona manganya akulandidwa galimoto. Ndeti sazakuone iwe onyasa mutu milomo yako yomemayo ukubwera apa nkumanena kuti ayi tiyeni kunsewu chifukwa Amalawi akukasintha boma. Atu watikone mkamalire izo siningafikiwe Kumaiho bana kasula mali Naika mdaliso Atu wambira nanite
kutemberera sitinda pameka kuma Yehova anachosa tembelero naikapo ndaliso ufuza kujoni ufuza kuna moyo wanga hakuna vingine zajera hifa ndio Mungu akibolesa akayangana maono kendo hanga amma kuna bantu mudalole kuti chane pamene pamunali ntide wa ntije road na munya nani ndakunyadirani ndimakunyadirani kwina kuli konse kumene muli ndakira ntchito yotamandika zili ndinu ukasankha pambali zili ndinu ukasankha pabwino osazatenenanso kuti ya munya nani sadagwire ntchito tikuzisiya m'manja mwanu amalawi kuti mukasankhe mwamzeru mwayi wonse muli nawo ndipo voti yanu ili ndi kusintha zinthu ndipo voti yanu ili ndi kuononganso zinthu ndapita ndaputuluka mnali ndine wa DJ Road ni munya nane pompano pa Radio Lomwe mukafuna nyimbo za Kana Blashi tazifufuzeni pa YouTube muzipezi zinamutengera kisomo cha Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.